Ngiyabonga sisi. Kusayi invitation nale. Namhlanje. Engathi yabantu abangimlanga imika mnandi kakhulu. Ukuthi wonke umuntu lapha phansi ezwe. Ukuthi nanti ithuba lisekhona. Nawe usengamthatha. Yebo Nkosi. Akubiyela umhlelo. Abanye bamthatha siyazi kodwa babuye bamlaqaza endleleni. Ngoba sebengasayibona imisebenzi yakhe nama miracles wakhe bamshiya bayafuna abanye uNkulunkulu usungabuya nje. Zita ta ta ta. Zita ta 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 ta. Hela la. Hela la. Hela. Nikhona kodwa lelisa. Zita ta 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 ta. Zita ta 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 ta. Hela la. Hela la. Hela la. Now namthatha. Umenza wakho. Uhidwana naphakade bayethe zulu lemfihlakalo bayethe zulu yesimanga elizalise lomhlaba kanye nesibhakabhaka ukhona phezulu amazulu ayakubabaza isibhakabhaka